таңғалыш көш нәрсе болған жоқ. Мен күткен демесмін. Емне болды? Есіңізде беже, мен сізге айтпадым біле. Егерде спектакльде жарым зал болса театрдан кетемді. Сен үшін қорқынышты еш нәрсе жоқ. Мен бар бір кетем. Саламатсыз, саламатсыз. Саламатшылық. Асылған ұры ақыралады мені. Бебеш, сен кетем деп ақылсызды қылған. Барына біз күнеліміз. Декада, фестиваль, концерт. Бол, бол деп жүріп біз күнеліміз. Мен азыр доқтырдан келеді. Ал мен алдай алмай қалды. Мен сыйқырды айдай емесім бе? Көзінен оқып қойдым. Премьерадағыдай толқындан атам. Ошондан бері көрелек. Еш жерде жүрген жоқ та. Қайда. Бүттінен атты біріп шықпады. Құдай атауа. Жашуа керек болса. Сахнаны ташта деп қанша айтышты. А мен болса. Сахнада ғана жашады. Ата жұрттың нұқыра байлығы өз ел.